Bann kamarad, bonswar. Se mo deziem attempt pou fer enn live zordi. Eski zot pe trouv sa live la? Parski mo fek fer enn live la, mo res kelke minit. Personn pa finn trouv live la, personn pa finn join in, li pa mem paret lor mo profile. This is unbelievable. Mo record mo screen. Ah, ena de dimoun ki pe vini. Bonzour zot tou, set personn. Ah. Mo fek fer enn live il y a kelke minit. Mo'nn atann plizier minit, personn pa pe join in, koumadir personn pa pe trouv live la. E kan mo al lor Facebook, lor mo desktop, mo fer refresh lor mo paz Facebook, mo live pa pe mem paret, alor ki lor mo telefonn, sa pe dir mwa fer live la. Se etranz. Aster ena bann dimoun ki pe join in. Taler la, personn pa ti in lor mo live. Unbelievable. Kapav enn glitch dan Facebook, ok? Li pa normal sa. Donk vwala, zordi, aster li paret dan mo profile Facebook, dakor. Tre bien. Ki bann la inn fer? Anyway, zordi nou pou koz lor lavaksinasion. Zot finn tande, ena enn lartik lor Défi Média, mo montre zot lartik la deswit, pou ne pa tarde. La, bien bref, ke cas de Covid at Prince's Tuna, les employés des dortoirs de l'Amitié confinés jusqu'au 21. Alor, mo'nn fer enn screenshot de sa, mo'nn poste lor mo paz Facebook. Mo finn fer resortir enn zafer. Get sa bien. Les quatre employés travaillent pour l'entreprise depuis un moment déjà. Selon nos recoupements, elles font partie des 900 employés vaccinés. Donk, se bann anplwaye vaksine ki finn gagn Covid la, ki bann la inn bizin ferm dortwar, konfinn zot dan zot dortwar. Alor, bann zafer ki mo pe dir depi komansman, les Bangladaises sont porteuses du virus, mais elles sont asymptomatiques. Ok? Depi komansman, mo pe dir sa. Ok? Kan enn dimoun fer vaksin, li ena enn posibilite ki li vinn enn porter sin, ki limem li al propaz sa viris la avek bann lezot dimoun, parski nou finn kone, finn dir plizier fwa lor plizier lartik, ki kan ou vaksine, sa pa ve dir ki ou pa kapav kontrakte viris la. Kan ou vaksine, sa pa ve dir ki ou pa kapav vinn kontazie, ki ou pa kapav kontaminn lezot dimoun. Se pou sa ki depi komansman, mo pe dir ki sa zistwar herd immunity la, finn vann zot enn rev, parski li pa mars koumsa, anfet. Sirtou pa ek sa bann vaksin ki nou pe gagne dan Moris la, li pa mars koumsa. Sa bann vaksin la, zot pa rann twa, zot protez twa, zot anpes twa, zot kapav anpes twa mor, me zot pa pou anpes twa fann malad la, fann viris la ek bann lezot dimoun. Kan nou finn lir sa lartik la, e ki nou pe konpran sa ki pe arive. Depi komansman, mo pe dir sa, depi komansman, mo finn konpran sa, depi komansman, mo pe dir zot sa. Aster, nou pe trouv sa ki mo pe dir pe arive dan lavre vi, pe arive dan Lil Moris. Ok? Gouvernman pe dir ki bann dimoun ki pa vaksine bizin fer tes PCR avan zot rant dan lekol, ki bann ansegnan, ki bann personel medikal, zot bizin fer tes PCR. Swa kifer? Pou protez dimoun. Vre pa vre? To bizin fer enn tes PCR pou to rant dan lopital, pou make sure ki to pa kontaminn lezot dimoun. Selman, bann dimoun ki vaksine, zot, zot pa bizin fer tes PCR. Quelle est la logique de ça, sachant que la personne vaccinée, li kapav kontaminn lezot dimoun, parey kouma dimoun ki pa vaksine kapav kontaminn lezot dimoun? Explik mwa sa. Dir minis ledikasion ki pe fer profeser vaksine, ki pe fors dimoun vaksine, explik mwa sa. Vinn explik sa. Pravind Jugnauth, vinn explik sa. Ki pe pase dan to pei? Ki manier ki zot kapav pran bann desizion inbesil a se pwin la? Alor ki enn personn ki pa vaksine, kan li gagn Covid, li posib ki Covid la afekte li. Lerla, li kapav santi li malad, li kapav koumans gagn bann sinptom gripal, li kapav kone, be, mo kapav pe gagn zafer la. Lerla, li al gagn prezans despri, li al fer li teste, ouswa li res so lakaz, li enter into self-isolation, li pran so sik. Lerla, li pa al dan lekol, li pa al kontaminn zanfan dimoun. Me selman, sa dimoun ki vaksine la, li, Li kapav pa malad, li kapav kouma dan sa ka la, la, li asinptomatik. Me selman li porter di viris e li transmeter di viris. Lerla le profeser ki vaksine, li pou al dan lekol, li pou al fann sa ek tou sa bann zelev la, le profeser ki vaksine, ki li, li exempt of PCR test. Li pa bizin fer PCR test, li, parski li vaksine. Alor, gouvernman pe met enn mezir zis pou li fors dimoun vaksine, alor ki sa mezir ki pe mete la, li pena okenn inplikasion, zero inplikasion lor lasante zelev. Zero inplikasion lor lasante zelev. Pa pe fer sa pou protez zelev la. Pena okenn rezon, pena okenn scientific background dan lefe ki pe dir bann dimoun vaksine, bann ansegnan vaksine pou zot al lekol. Pena okenn lozik, parski dimoun ki pa vaksine la, li si, li kapav kontaminn zanfan, zanfan ki li, li pa sipoze vaksine, li si, li kapav kontaminn so bann kamarad. Anfet, la probabilite, konbien zanfan ki ena dan lekol? Zot ena 700 zanfan dan enn lekol? Konbien profeser ena? 40? Roughly, hein? La probabilite ki Covid la rant dan lekol la avek enn zelev, li pli for ki probabilite ki Covid rant dan lekol la avek enn ansegnan. This is pure logic, this is pure mathematics, this is pure probability. Ok? Gouvernman pe vinn anbet dimoun, gouvernman finn pas enn lalwa, sa lalwa la, li ena zis enn sel bi sa. Get the most people in Mauritius to be vaccinated pou ki zot kapav ouvrir zot frontier. Sa, deryer sa kisannla, se bann gran antrepriz ki pe anvi repran zot biznes. Ok? Bann lobi ki pe pous le gouvernman pou reouver frontier pou ki biznes repran. Ok? Zot tou kone ki sa bann biznes ki pou repran kan ouver frontier la. Ok? Se sa le bi. E sa bann dimoun la, non, mo pa pou koz, mo pa kontan koz enn vilin langaz, me zot bien promne. Sipa dimoun pou al mor ek Covid kan ouver frontier. Pa zot problem sa. Zot problem ki ete? Zot problem kas rant dan zot pos, zot problem zot kapav aste enn lot Porsche lane prosenn. Sa zot problem. Ok? Lasante dimoun pa zot problem sa. Lasante zot anplwaye pa zot problem sa. Se pa sa ki zot problem. Sa bann dimoun la, lerla zot pe vinn met presion lor Pravin, ki li pena standing li, li pa kapav tini par limem, li bizin swiv, kouma dir, sa ki lobi pe vinn dir li. Parski li pou bizin kas sa bann lobi la pou prosin eleksion. E lopozision pa pe ed zot nonpli ladan. Kot lopozision ete? Lopozision pe ed zot? Lopozision pa pou ed zot lor la, parski zot si, zot bizin kas sa bann mem dimoun la pou zot kapav gagn prosin eleksion, pou zot kapav fer zot kanpagn elektoral. Zot tou mars ansam sa, parski sa bann antrepriz ki pe finanse la, zot pa finans zis enn parti zot, zot finans agos, adrwat, dan milie, par deryer, zot finans partou zot. Tou bann parti potansiel zot finanse. Koumsa, kan, pe inport ki gagn eleksion, zot ena zot dimoun laba. Se pa lakoripsion sa, pou zot? This is a very basic definition of corruption. Ti bizin arete sa, sa bann finansman bann parti politik par bann antrepriz la. Ti bizin arete sa. Parski le gouvernman n'est pas là pou bann antrepriz partikilierman. Le gouvernman, li la pou lepep. Li la pou protez lapopilasion. Or, se pa sa ki li pe fer. Li pa pe protez lapopilasion, li pe protez bann biznes. Aux dépens de la santé publique. Zot finn deside nou bizin viv avek sa viris la. Donk, zot pa fer, zot pa pran le mezir, zot dir zanfan bizin al lekol, zot dir tou dimoun bizin vaksine. To gagn vaksinasion, nou trouve ena inpe dimoun ki pe gagn bann zafer grav avek sa vaksin la. Zot pe gagn stroke, zot pe gagn blood clot, e sa finn gagne deor dan bann lezot pei. E ankor, sa AstraZeneca, sa mem ki apel Covishield, mo redir ki mo finn dir avan, dan bann lezot pei, finn interdir sa anba 50 an, ena bann pei anba 55 an finn interdir. Dan Moris ankor pe done, e ena dimoun ki pe gagn bann efe avek sa. Ki pe fer stroke, ki aster, zot lor lili, zot lavi inn gate. Be la, ki pe atann la? Fode ki demin, enn ansegnan gagn sa, fode ki demin enn ansegnan gagn sa stroke la, lerla ki dimoun dan Moris pou koumans reazir? Fode ki sa arive vreman dan enn lekol kot enn ansegnan ki pa ti anvi al fer vaksin, ki pe oblize al fer vaksin pou li gard so travay. Fode ki enn dimoun koumsa la, lerla li ale, lerla li gagn enn blood clot, li mor, e li kapav pena personn pou okip so bann zanfan, pena personn ki reste deryer li pou okip leres so fami. Fode ki sa arive pou ki gouvernman koumans reazir. Sirtou ki zot fini sign enn consent form. Zot pe fors zot al donn zot consent. Tou sa ki mo pe dir depi komansman sa live la, tou sa la vre la. These are facts. Me selman, bann dimoun ki sipoze pe think, bann dimoun ki zot finn vote pou ed zot, lopozision, bann politisien, kisannla pe ed zot? Kisannla pe ed zot ladan? Inn ariv ler pou ki lepep koumans pran bann zafer dan so lame. Inn ariv ler pou ki lepep koumans met bann kes lakour pou lager kont sa bann dimoun ki pe fer bann lalwa ki pa lozik, ki pa mem enn lalwa, ki enn reglemantasion, ki pa lozik. Ki pa lozik. Anfin, mwa, sa agas mwa kan mo trouv sa bann zistwar la, sa bann demars ki bann dimoun la, sipozeman bann dimoun pli malin pe oze fer, alor ki zot pe fer bann zafer ki defie tout sans de lozik pou zot. Bref, ena deza 109 personn ki finn aksepte pou manifeste. 109 personn dan plizier rezion de lil la, nou pou fer diferan ti protest de 10, 10, 10 personn. Deza, ena 60 personn keksoz a Ebene. Mo finn fer enn foto, mo finn met bann plasman pou plizier group de 10 pou nou respekte lalwa. Ok? Alor, bann lezot dimoun ki anvi join in, sa bann dimoun deza, sa 109 dimoun ki finn dir ki zot pou vini la, al get zimaz dan le group Mauriciens Unis contre la vaccination obligatoire. E sa group la, mo dir zot, se pa enn group kont Bill Gates, se pa enn group kont New World Order, se pa enn group pou konspirasion, se pa conspiracy theories, se pa ki ete sa. Se zis enn group kont la vaksinasion obligatwar. Se pa enn group anti-vax non pli. Se enn group kont lobligasion de la vaksinasion. Ok? Zot tou dimoun kapav join sa group la, me pa vinn met bann zafer conspiracy ladan, se pa le bi de sa group la, parski nou pe bizin efase, e kan nou pe fer sa bann zafer conspiracy la pe vini, Facebook pe avoy mwa mesaz, pe dir mwa, "Your group is sharing false information." E ki zot pe kapav pran bann sanksion kont group la, group la kapav disparet tou. Ok? Alor, se pou sa bann rezon la ki nou pa pou aksepte sa bann zafer la. Nou stay on target, nou stay on point. Tou bann dimoun ki dir ki zot pou vinn manifestasion, par 10 par 10 personn, an respektan tout lalwa ki ena, ok? Vini, vinn dir ki group zot anvi fer parti, parski mo finn plas bann group la, diferan plas lor Ebene. Ok? Lerla nou pou fer enn video avek sa. Se pou sa ki mo pe demann zot fer bann slogan an angle e an franse, pou ki sa video la, li kapav al a linternasional, li kapav montre ki bann dimoun dan Moris pa pe dakor avek sa ki pe pase, e nou kapav gete si pa ena enn violasion de drwa imin dedan, e apply at the highest level pou fer enn kes legal. Dakor? Alor, ena bann dimoun pe deza met kes. Mo panse plizier dimoun bizin met diferan kes. Koumsa, si enn kes ladan tonbe pou whatever reason, bann lezot kes touzour on. E si ena bann avoka, ouswa bann avwe, sirtou avoka mo fini gagne, ki dakor, kouma dir, pou ed nou. Nou pe rod bann avwe aster, ki kapav ed nou dan sa endeavour la. E nek join in, avoy mwa mesaz, telefonn mwa, e kontakte mwa, met enn comment anba mo bann post, pou tou bann avwe, avoka ki anvi join hands ladan. Tou bann lezot dimoun ki touzour, ki partaz lamem opinion, ki pa pe dakor, join in the group, donn zot lopinion laba. Li pa vo lapenn zot telefonn mwa pou dir mwa, parski ena plizier personn ki pe individielman, sakenn pe rakont mwa zot zistwar, zot dan, zot sesi, zot sela, zot pa pe dakor. Le group se fe pou sa. Zot pe rakont zis ek mwa, mo pa pou gagn tan al rakont zot zistwar tou dimoun. Ena mari boukou dimoun ki ena mem problem. Rant dan group la, rakont zot zistwar dan group la, pou ki tou dimoun kapav trouve zot si. Zot si zot kapav fer bann live, vinn partaz dan group la. Se pou sa que le groupe a été fait. Ok? Donk, mersi pou zot latansion. Mo pa pou koz pli lontan, parski de tout fason, mo pa krwar boukou dimoun pou trouv video la. E parski dernie video ki mo ti fer lor la, ariv 427 vi e inn aret monte. Pa pa kone ki pe arive dan sa pei la. A biento, partaz sa maximum ki zot kapav, kanmem. Ciao zot, bye bye.